tal, qué tal, qué tal, qué tal? Bienvenidos a Tech. Eso, bueno, estamos listos para empezar a meternos al mundo tecnológico con los últimos adelantos y noticias de la semana, pero además con recomendaciones porque queremos que Tech sea un programa utilitario para aprender juntos. Así es, y vamos a ver cuentas que tienes que seguir en TikTok, ya sea porque te dan buenos tips y consejos y también otras porque son súper divertidas. Vamos a ver a un lorito súper parlanchín. Esos son los favoritos de Bruno. Sí. Todo el día manda pajaritos Veo que loros hablan. todo el día. Además vamos a ver un ilustrador súper capo, consejos fotográficos y tips para viajes. Así que presta atención a estas cuentas que vale la pena seguir. Eso. No son los loritos. ¿Harto del mismo contenido en TikTok? Pues es momento de mejorar tus algoritmos siguiendo a las mejores cuentas de esta red social. ¿Quieres conocerlas? Fotográfico para evitarlos. Primero, Empecemos con una lorita muy parlanchina. Se trata de la lora prodigio, que además de ser muy lista y graciosa, sabe pedir su comida y hacer trucos para ganársela. Hace pedidos del supermercado Judías. e incluso le enseña a hablar a su hermano loro. ¿Cuánto cuesta visitar Cinque Terre, Italia? Yo hice un tour que salió desde Florencia y me Viajar es el sueño de muchos. Y si podemos hacerlo ahorrando, mejor aún. Por eso te presentamos la cuenta de Ari, una mamá viajera que brinda tips, Nickelodeon en Riviera Maya. ¿Cuánto cuesta tours, hospedarte en el Hotel Xcaret Arte, igual donde literal consejos de se creó todo? recorridos, Las callecitas son muy recomendaciones de encantadoras, puntos hay demasiadas imperdibles y tiendas, mucho, todo. mucho más. Uno, Universal Studios Orlando sin saber esto. Uno, descarga la Si aplicación. estás para planeando adultos, un todo viajecito, incluido en Riviera este Maya. TikTok hotel cuenta con es 900 imperdible. suites inspiradas en 900 artistas mexicanos. Tiene una certificación de 5 diamantes y es... Hay gente que lleva el arte en sus manos y el ilustrador José R. Ibáñez es uno de ellos. En su cuenta verás sus fabulosos trabajos, el minucioso proceso Midway Stage. y cómo van cobrando vida y color trazo a trazo. Un verdadero placer visual. controle de la forma en la que lo consigas. Después, colócalo de forma horizontal mucho más. Si crees que para hacer fotos hermosas se requiere una super cámara o un celular costoso, te equivocas. Porque Jan Free te enseña a hacer fotos increíbles con diversos trucos y guías creativas para sacarle el máximo provecho a cualquier equipo que tengas. Y es que el verdadero arte de la fotografía solo requiere luz, ingenio y creatividad. Pero si quieres ir un poco más allá en el arte fotográfico y retratar a tu bebé o incursionar en la fotografía de recién nacidos, Esta foto hermosa. el TikTok de Michelle Galindo es el que debes visitar. Aquí aprenderás a armar un estudio idóneo para una sesión. Cómo mantener el mejor ambiente y temperatura para el bebé. La sesión de recién nacido. Cómo interactuar con ellos e incluso con los En padres. vez de a mí trabajando. Una vez que estaba lista, le tomo la foto en el mismo lugar, bajo el mismo ángulo. Unos ejercicios de potencias al tablero. Los mejores profesores son aquellos que saben adaptarse a los tiempos modernos. ¿Y qué mejor ejemplo que Mario? Un profe que con mucha paciencia y entusiasmo te explica distintos problemas matemáticos a su estilo. Lo mejor es que es muy divertido. Y una vez que entras a su cuenta, te quedas pegado, incluso si ya terminaste el cole. Súper simple, todos lo sabemos. O sea que nos quedará. Es muy importante estar actualizado con las últimas noticias del día a día. Pero para que esto no sea tedioso o triste en algunos casos, También conocido como síndrome de disfunción cognitiva, es un... la cuenta de Pictoline te explica todo con dibujitos. Hacks de la vida adulta.
A través de sus infografías, muestra diversos acontecimientos, datos mundiales e incluso cifras impactantes y noticias que no deben pasar desapercibidas. Sorprendente. No siente dolor. Las culpables de estos horribles dolores de cabeza son las estructuras. Y finalizamos con una experta en marketing digital. Se trata de Leti, una capa que analiza campañas de grandes marcas. Te da a conocer su metodología para crear planes de contenido, tips para crecer en redes, usos de IA adaptados al marketing, cómo generar ideas de contenido, consejos para volverte viral y mucho más. Anota las fijas y lánzate a la piscina. 76. Aquí además de comer delicioso, Esta fue nuestra recomendación de las cuentas más interesantes de TikTok. ¿Y tú? ¿Cuáles vas a seguir? Tomate, pimiento, huevo, sandía. Oye, Pictoline, qué buena que es y además busca así contenido diferente en TikTok para que no todo sea banalidad así superflua, ¿no? Insulsa. Vacía, insulsa, carente de alma, sino busca cositas chéveres para entretenerte pero aprender al mismo tiempo. Y esto lo viste aquí en Tech. Así es. Bueno, sin duda, China es una potencia gigantesca y en el ámbito y en el rubro de la tecnología está imparable. De hecho, su ciudad así más tequi se llama Shenzhen. Y pero tú has ido a esa ciudad. He estado y doy Claro, fe, yo doy me acuerdo fe que fuiste. que es una ciudad bastante moderna, es relativamente nueva, sin embargo, en los últimos años se ha potenciado. ¿Por qué? Porque grandes marcas de la industria de la tecnología china están ahí, su sede, sus headquarters están ahí, y la verdad que todo, la ciudad es moderna, es tecnológica, el aeropuerto, todo es visualmente muy atractivo, pero además pues es el epicentro, se le dice el Silicon Valley del Asia. Así que todos los ojos están apuestos en Shenzhen. ¿Por qué? Ahora te contamos. Vamos a verlo y a conocerlo juntos. Y tú cuando estabas ahí... Los aficionados a la tecnología conocen la importancia de Silicon Valley, la emblemática región estadounidense del norte de California, que es un centro global de la alta tecnología y la innovación. Al albergar a gigantes del rubro como Apple, Google y Netflix, solo por citar algunos. Pero hoy en día también debemos tener muy presente a Shenzhen, la asombrosa ciudad que al otro lado del planeta es llamada el Silicon Valley chino, y que ya se ha consolidado como una capital tecnológica en el mundo. Shenzhen era una aldea de pescadores con 30,000 habitantes, hasta que en 1979, como parte de una política de apertura del gobierno chino, fue declarada la primera zona económica especial del país, atrayendo abundante inversión extranjera, así como millones de migrantes y una gran cantidad de ingenieros, científicos y empresarios que crearon un vibrante ecosistema. Así, en pocas décadas, su economía y población crecieron de manera exponencial, al punto que en la actualidad, Shenzhen es una mega ciudad futurista de más de 13 millones de habitantes, llena de multimillonarios y modernísimos rascacielos que ofrecen espectaculares vistas nocturnas. Y es que esta impresionante urbe, ubicada al sur de China y convenientemente cerca de Hong Kong, brilla como un centro comercial y financiero que está entre las 10 ciudades económicamente más grandes del planeta, además de ser el cuarto puerto de contenedores más activo del globo y sede de una de las bolsas de valores más importantes. Además, Shenzhen es notable por su inversión en investigación científica y académica, que va de la mano con la presencia de varias instituciones educativas muy prestigiosas. Pero como ya dijimos, Shenzhen es conocida a nivel mundial por ser sobre todo una capital tecnológica. La idiosincrasia empresarial, innovadora y competitiva de la ciudad propició que se convirtiera en el hogar de numerosas compañías emergentes de hardware y software.
Y varias de estas empresas crecieron hasta consolidarse como enormes corporaciones tecnológicas que se ubican entre las más exitosas del mundo. Tal es el caso de Huawei, un nombre que no necesita mayores presentaciones en el mercado de los teléfonos inteligentes. Tencent, descomunal multinacional de Internet, muy popular por su omnipresente app de mensajería WeChat, utilizada para casi todo en China. DJI, revolucionario líder mundial en drones civiles. Y BYD, el gigante de los vehículos eléctricos que rivaliza con la mismísima Tesla y que está contribuyendo significativamente con la transición hacia energías limpias. Y estos son solo algunos de los colosos tecnológicos que tienen sus cuarteles generales en este lugar. Pero en Shenzhen no solo hay megacorporaciones, sino también inquietas startups que trabajan en diversas tecnologías como la inteligencia artificial y la robótica. Y vaya que en Shenzhen hay muchos robots, al ser un centro de la fabricación de estos a nivel industrial y de servicio. ¿Y cómo es la vida cotidiana en este dinámico motor de la economía china? Como toda mega urbe, Shenzhen nunca duerme. Las calles están siempre repletas de gente y de negocios que operan las 24 horas. Y hablando de comercio, en esta ciudad prácticamente no existe el efectivo y casi todas las transacciones se hacen a través de aplicaciones móviles. Con constantes proyectos de construcción, Shenzhen cuenta con una muy moderna infraestructura y un eficiente sistema de transporte 100% eléctrico, mientras que más de la mitad de sus autos también son eléctricos y el uso de bicicletas es muy popular. Y como no podía ser de otra forma en la milenaria China, esta es una ciudad que combina la tecnología de última generación con lo tradicional. Shenzhen es fascinante no solo por su estimulante presente colmado de tecnología, sino también por su inspiradora historia de crecimiento y constante evolución. Así que ojalá algún día podamos copiar su fórmula ganadora de políticas favorables. Infraestructura de primer nivel y talento altamente capacitado. Y mientras tanto, no niegues que te han dado muchas ganas de visitar esta alucinante metrópolis en la que se respira modernidad. Bueno, fascinante cómo está este mundo tecnológico, ha crecido tanto que se ha convertido en un imperio y, como dijimos, el Silicon Valley de Asia, y actualmente tiene casi toda la población de Lima, es decir, más de 9 millones de habitantes, pero hace poquito nomás era una pequeña aldea. Así que has visto cómo gracias al impulso tecnológico es toda una cosa enorme. Bueno, Bruno, ¿te has dado cuenta qué chévere es poder desbloquear tu celular con tu cara nomás? ¿Reconocimiento facial? El reconocimiento facial es un éxito. Oye, siento que mis datos están sumamente protegidos, que ya no tengo... Todo es mucho más seguro. Así es. Y pensar que no hace mucho tiempo todo lo que era seguridad tenían que ser códigos, cifrados, toda una complicación. Exacto. Es increíble cómo todo avanza y cambia gracias a la innovación. Así es. Por eso, si tú naciste para innovar y liderar, postula a la Escuela Superior de Tecnología de Senati y complementa tu formación profesional con carreras de 4 años enfocadas en ingeniería e innovación. Estudia carreras como Ingeniería de Ciencia de Datos e Inteligencia Artificial, Ingeniería Mecatrónica, entre otras. Buenísimo, y además si quieres, busca toda la información en escuelasuperiorsenati.com. Ojo que son las últimas vacantes. De Senati se nace. Hoy, hablando de innovación, ¿qué tal si le contamos a la gente cuál es la mejor manera rápida y tecnológica de editar contenido? A mí me encanta, y a ti también. Así es. CapCut. Es facilísima y aquí te contamos todo acerca de ella. ¿Con inteligencia artificial? Steph, ¿qué haces, ah? ¿Qué es eso? Ay, estoy terminando de editar uno de los reels que tengo pensado subir esta semana. Oye, ¿sabes qué? Me encanta el contenido que estás haciendo ahora, así full en redes, y estás subiendo cosas bien chéveres. Ay, chico, gracias, me estoy esforzando, oye, de verdad. Pero ¿sabes qué es lo que más me gusta? Que estás usando las últimas tendencias y las herramientas actuales, ¿no? Para los videos chéveres.
Exacto, mira, te voy a decir un dato así súper importante que creo yo que todos los creadores de contenido, aspirantes de creadores de contenido deben saber. A ver. Sucede que actualmente casi un 70% de los usuarios que miran redes miran este contenido pero en silencio, o sea, en volumen así Nulo. Sí, porque pueden estar haciendo otras cosas. Claro. Entonces, por eso es importante subtitular todos los videos que subas. Así es. Y hoy en día tenemos muchas herramientas que lo hacen posible y aquí te lo vamos a enseñar. Así es, porque puedes subtitular en verdad al toque. No es que tengas que escribir ahí palabra por palabra, así. No. Puedes subtitular al toque, por ejemplo, con CapCut. Me encanta esta aplicación. Mira, hay que enseñarle a todos a usar las herramientas de inteligencia artificial que tiene esta fantástica aplicación. Yes. Para empezar, deben bajarse la aplicación, que en verdad está en el App Store y en Google Play. Así sin más, entran, buscan CapCut y se la descargan. Ahí pueden subir sus videos haciendo clic en el botón celeste del nuevo proyecto. Ahí van a recortar los clips y procesarlos para que la app los analice y así les aparecerá junto a una serie de herramientas. Pero la mejor de todas es la de los subtítulos. Das tap ahí y luego generarás y podrás cambiar la fuente y estilo o editarla si hay algún error. Y si tienes una cuenta pro, incluso podrás traducir los textos a otro idioma. Oye, me encanta porque lo hace en segundos y te ahorras ese tedioso trabajo de escribir, cuadrar exacto, cuadro por cuadro, no sé, es una maravilla. Totalmente, es lo mejor y es súper rápido, en verdad. Pero recordemos que no es la única herramienta con inteligencia artificial que encontramos en CapCut. Es cierto, de hecho tiene muchísimas funciones con inteligencia artificial. Mira, te voy a contar otras que me gustan, atentos. En su pestaña de editar, das tap en ampliar en la parte superior de la mano derecha y te salen un montón de opciones como AutoCAD, con la que únicamente seleccionas varios videos y de una forma mágica la aplicación te crea una edición a la que incluso puedes cambiarle el estilo entre diversas plantillas predeterminadas. Oye, qué hermoso, de verdad, maravilloso todo. Te ahorras horas de edición. Los efectos están increíbles. ¿Y qué me dices de la inteligencia artificial en fotografía de productos? Uy, eso es una maravilla, realmente, porque creo que la gente que es emprendedora le va a sacar provecho. Totalmente, para subir ahí tus fotitos bien bonitas en tu feed. Mira, entras acá, seleccionas tu foto y la app hace su magia, quitando el fondo y reemplazándolo por otro súper cool. Oye, incluso hay otros como un póster, por ejemplo. Mira, te cuento cómo es. Con las plantillas hermosas en la que reemplazas textos e imágenes y también está este apartado de modelos creado con inteligencia artificial, donde subes la foto del producto y reemplazas la ropa de los modelos con tu marca. Oye, qué increíble, en verdad, todo lo que se puede hacer. Así que si tienes un emprendimiento o estás creando contenido para tu marca personal, en verdad, CapCut es la mejor herramienta y no nos ha pagado para esto. Así es, acá estamos compartiendo el conocimiento contigo. Sí. Y ojo que tiene muchas funciones, prácticamente toda la base fuerte es gratuita. Obviamente si ya quieres efectos UC, tiene la opción de pago, pero así gratis nomás. Puedes hacer un montón de cosas. Y lo chévere es que no te sorprende, porque las cosas que son de pago tienen un icono para que sepas que esa no puedes usar si es que estás usando la versión. Y es súper intuitivo, fácil, así que todo maravilloso. Así que tú que nos estás viendo, ¡ya lo sabes! ¡Qué chévere! A ver, pues, cómo estás editando esto que pusiste. Mira, pues, oye, no encuentro mi teléfono. Acá está. Lo que sí está claro es que si tú quieres hacer ediciones y trabajar con CapCut, puedes hacerlo completamente gratis. Pero si tú quieres utilizar algunas herramientas de inteligencia artificial o quizás ya un poquito meterle más juguitos, sus transiciones más chéveres, etcétera, ya vas a tener que escoger la versión de pago. Hay algunas desde 30 soles al mes, hay otras más caras que ya son anuales, pero ahí sí ya puedes usar absolutamente todo lo que hay en la aplicación. Así que va a depender de qué tanto lo uses, qué tanto lo necesitas y qué tanto puede beneficiar el trabajo que estés haciendo. Así que y ojo que la versión desktop, porque la uses en la compu, es buenísima también. Y ahora te hemos mostrado pues la punta del iceberg, nada más. En YouTube hay cientos de tutoriales donde puedes aprender muchísimo a sacarle el jugo a CapCut. Y me salió como charapa. Cientos de porque CapCut. Soy charapa, ojo. Ok, bueno, vamos a hablar ahora del turismo espacial. Cada vez hay más empresas dedicadas a eso. El famoso SpaceX, todo lo que tiene Amazon Virgin también. Galactic. Pero, ¿cuál es el problema? Uno, que es recontra carísimo. Y dos, que físicamente tienes que estar preparado porque es bien intenso.
Ahora hay alternativas. ¿Tú te meterías a una cápsula donde puedes cenar, tomar tu champancito, fotos, fiesta, pero en el espacio? ¿Tú te subirías? De todas Esa alternativa maneras. ya existe y Tech te la presenta. Solo me falta La plata. la plata. Good morning, welcome aboard. Los vuelos espaciales comerciales son cada vez más comunes. Y compañías como SpaceX, Blue Origin y Virgin Galactic han llevado en sus naves a varios clientes al espacio en los últimos años. Aunque por sumas exorbitantes de millones de dólares. Pero muy pronto habrá otras opciones por precios, digamos, más módicos. Porque varias empresas emergentes llevarán turistas a la estratosfera utilizando cápsulas presurizadas y globos de gas. La startup francesa Cefalto tiene una interesante propuesta de vuelos a bordo de una cabina acristalada impulsada por globos estratosféricos con helio e hidrógeno, volando a una altura de 25 kilómetros. Estas naves podrán llevar hasta 6 pasajeros, más otros 2 pilotos, en un viaje que durará 6 horas, 1 hora y media para el lanzamiento y el alcance de altitud máxima, 3 horas de vuelo que permitirán contemplar las vistas del planeta y 1 hora y media de descenso. Lo interesante de este vuelo radica en el hecho de que no será necesario cumplir una serie de requisitos previos para disfrutar de esta vivencia espacial. La idea de Cefalto es realizar casi 60 vuelos al año, ofreciendo una experiencia que brinde lo mejor de Francia, porque por un precio de 120.000 euros ofrecerá una degustación de comida y bebida a bordo, conexión a Internet y la posibilidad de hablar con un psicólogo antes de realizar el vuelo. Otra empresa es la estadounidense Space Perspective, con sede en Florida, que ofrecerá viajes turísticos al espacio en un globo presurizado mediante su cápsula Neptune, que cuenta con ventanas para una visión 360 grados, servicio de bar, baño y sistema de sonido para escuchar música durante todo el vuelo. La idea es que los pasajeros viajen cómodamente en la cápsula, mientras un globo presurizado la eleva lentamente hacia el espacio, tomando 6 horas desde el despegue hasta el regreso a la Tierra. Los pasajeros ascenderán lentamente con ayuda del globo, a casi 20 kilómetros por hora, hasta alcanzar una altura de 30 kilómetros por encima del 99% de la atmósfera terrestre, para regresar con un alunizaje donde la cápsula será recibida por un buque. ¿Cuánto costará vivir esta experiencia de otro planeta que al parecer se iniciaría a fines de este año? Viajar al espacio en el globo de Space Perspective tendrá un costo de $125.000 por persona. Pero si quieres cenar a bordo, disfrutando la comida del famoso restaurante Alchemist de Dinamarca, tendrías que pagar hasta $495.000. Casi nada. Otra startup estadounidense que apuesta por esta propuesta espacial es Worldview. Con sede en Arizona, planea llevar en cada viaje de su cápsula a 8 turistas y 2 tripulantes a la parte alta de la atmósfera con globos de helio, a una altura superior a los 30 kilómetros, para que puedan apreciar con todas las comodidades una visión única de las estrellas, al mismo tiempo que ven con detalle la Tierra. En la cápsula habrá una barra central donde la gente podrá reunirse y también un baño. Lo interesante de esta propuesta espacial es que es mucho más económica que las anteriores, porque si bien será más caro que un vuelo en avión, viajar a la estratosfera durante 6 horas costará apenas una fracción de lo que cuesta viajar como turista al espacio en un cohete, $50.000 por pasajero, y tampoco requiere de un entrenamiento previo. Y aunque no está tan avanzada, está también la startup española Zero to Infinity, que busca enviar turistas al espacio desde Andalucía gracias a un globo de helio con una cápsula presurizada, siendo su intención poder subir casi 40 kilómetros por encima del espacio aéreo controlado.
El viaje duraría 6 horas, tardando 3 en subir y vivir esta experiencia durante 2 horas. Para bajar, la cápsula se desprenderá del globo y aterrizará gracias a un gran paracaídas, siendo una propuesta tecnológica de 0 emisiones, 0 ruidos y 0 riesgos de explosión. Zero to Infinity busca popularizar este tipo de viajes dentro del turismo de lujo, ya que no es necesaria formación previa y su precio rondaría los 110.000 euros. Pero para que sus primeros turistas lleguen al espacio, necesitan financiamiento. Todas estas experiencias con globos estratosféricos de 6 horas de duración no llevarían a los pasajeros hasta el espacio, pero podrán ver la Tierra contra su oscuridad. Los viajes serán mucho más suaves que los propulsados por cohetes y lo mejor de todo, con la posibilidad que los precios puedan ir bajando con el transcurso de los años. Solo nos queda esperar que se realice el primer viaje para saber si son una increíble realidad. ¿Se van a masificar estos viajes? ¿Tú qué crees? Se ve interesante por lo menos la dinámica y por supuesto los precios tienen que bajar. Pero algo que va a ser innegable es con cada vez más turistas espaciales, ya los terraplanistas, ¿qué van a decir? Creo que los invitarán. Para que vean, por supuesto, porque ya ves la curvatura de la Tierra y todo. ¿Qué vas a decir? Es una ñonguenana, van a decir así, ¿ah? Bueno, nos vamos a un corte y ya venimos con la presencia de la IA en la medicina. Realmente súper innovador, cambios así de las reglas del juego por completo. Después de la pausa, Tech. Imagínate. Te hemos hablado muchísimas veces sobre la inteligencia artificial. Pero lo cierto es que esta es una herramienta tan potente que son realmente muchos los ámbitos en los que esta puede contribuir. Y la medicina, por supuesto, es uno de ellos. Estamos de vuelta en Tech y sin duda la inteligencia artificial cambia las reglas del juego en donde entre. Y en la medicina, obviamente, los cambios son alucinantes. La cantidad de cosas que hoy por hoy se van a poder predecir con más tiempo, prever nuevos tratamientos, nuevos medicamentos, cirugías, es decir, cuando vienen nuevas imágenes, poder ver si es que alguito aquí podría en 4 años convertirse en algo malo. Todas esas cosas la IA va a poder determinar. Es impresionante la cantidad de avances que ha logrado en tan poco tiempo que ha dejado sorprendidos a los médicos y científicos del mundo. Así que a continuación, el impacto de la inteligencia artificial en el mundo de la medicina. Te hemos hablado muchísimas veces sobre la inteligencia artificial. Pero lo cierto es que esta es una herramienta tan potente que son realmente muchos los ámbitos en los que esta puede contribuir. Y la medicina, por supuesto, es uno de ellos. De hecho, la IA está dando grandes pasos en este ámbito, principalmente transformando cómo se diagnostican y tratan ciertas enfermedades, desde imágenes médicas hasta tratamientos personalizados. Y es que la inteligencia artificial está cambiando las reglas del juego y llevando la atención médica a un nivel completamente nuevo. Entonces, a continuación, te mostraremos algunas de las formas más impactantes en que la IA está marcando la diferencia en lo que a salud se refiere. Arrancamos con una de las enfermedades que más aquejan nuestra sociedad actual, el cáncer. Porque resulta que la detección de este mal podría estar a punto de dar un gran salto gracias a un nuevo desarrollo en inteligencia artificial. Y es que un grupo de investigadores de la Universidad de Gotemburgo han creado un modelo de IA llamado Candy Crunch, que promete hacer los diagnósticos más rápidos y precisos. Sin duda, un nombre bien particular, pero no fue elegido al azar, sino que en verdad se relaciona con el azúcar. Candy Crunch se especializa en analizar glicanos, que son estructuras complejas de moléculas de azúcar en nuestras células. Estas estructuras son fundamentales para identificar diversos tipos de cáncer, así que este estudio no es algo nuevo.
Solo que hasta ahora, descifrar estas estructuras era un proceso tedioso que requería horas o incluso días de trabajo por parte de los expertos. Pero con Candy Crunch, el análisis se realiza en solo segundos. ¿Cómo así? Pues el modelo ha sido entrenado con una base de datos enorme, con más de 500.000 ejemplos de glicanos. Y esto le permite determinar la estructura exacta del azúcar en una muestra en el 90% de casos, y hacerlo de manera casi instantánea. Esto no solo acelera el diagnóstico, sino que también mejora la detección de biomarcadores que antes pasaban desapercibidos debido a sus bajas concentraciones. Pero no solo el cáncer puede ser detectado con mayor rapidez, sino que también otras enfermedades. Imagínate tener un asistente que te ayude a leer radiografías y resonancias magnéticas con precisión. Esto es lo que hacen los sistemas de IA como los de IBM Watson y Google Health, que detectan enfermedades como el cáncer mucho antes gracias a sus avanzados algoritmos que tienen la habilidad para identificar patrones y anomalías que podrían ser indicativos de enfermedades como cáncer, enfermedades cardíacas y más, con solo analizar las imágenes médicas que se les pida. Otra cosa que la IA también está logrando es que los tratamientos sean más personalizados. Al analizar datos genéticos y de salud, los algoritmos pueden sugerir tratamientos adaptados específicamente a cada paciente, aumentando la efectividad y reduciendo efectos secundarios para cada caso particular. Pero lo más sorprendente es que esta tecnología puede incluso predecir brotes de enfermedades valiéndose de datos de redes sociales y otros informes. De esta manera, los modelos de predicción pueden detectar patrones y ayudar a prevenir epidemias antes de que se descontrolen. ¿Te imaginas tener un chatbot que te recuerde tomar tus medicamentos o te responda a dudas sobre tu salud? Bueno, los asistentes virtuales impulsados por la inteligencia artificial están haciendo precisamente eso, ayudando a gestionar condiciones como la diabetes y a mantenerte al tanto de tu bienestar, recordándote no solo tomar tus medicamentos, sino también fomentando hábitos de vida más saludables. Por otro lado, el proceso de encontrar nuevos medicamentos está siendo cada vez más rápido gracias a la inteligencia artificial. Por ejemplo, empresas como Atomwise están utilizando algoritmos para analizar datos y encontrar nuevos candidatos a fármacos, acelerando así el desarrollo de tratamientos. Aún no hay muchos casos de compuestos nuevos gracias a la IA, pero lo que sí es seguro es que esta herramienta está haciendo este proceso mucho más rápido para los investigadores y científicos encargados de esta difícil y compleja tarea. Y no podemos cerrar esta nota sin mencionar a los robots quirúrgicos, como el Da Vinci Surgical System, por ejemplo, que están ayudando a los cirujanos a realizar operaciones con mayor precisión. Con la ayuda de la IA, estos robots permiten hacer procedimientos complejos con menos invasión y riesgo para los pacientes, lo que también conlleva a un proceso de recuperación mucho más rápido y llevadero. Entonces sí, la inteligencia artificial está revolucionando la medicina, ofreciendo soluciones más rápidas, precisas y personalizadas para los problemas de salud. Y es que mientras seguimos explorando estas tecnologías emergentes, el futuro de la atención médica parece más prometedor que nunca, porque al parecer estamos solo al principio de una era realmente innovadora en la medicina. ¡Qué emocionante!, ¿no?
Y esto es solo el comienzo. Estamos en una etapa temprana de esa tecnología, pero ha sido ya tan revolucionario para detectar, ¿no?, los diagnósticos mucho más anticipados, para descubrir nuevos tipos de vacunas, cómo eliminar enfermedades que antes eran impensadas. Es realmente sorprendente, y ¿sabes por qué? Entre otras cosas, porque la mente humana, por supuesto, es muy brillante, pero la inteligencia artificial trabaja 24 horas al día, los 7 días a la semana. Entonces, la velocidad con la que puede diagnosticar y resolver problemas científicos y médicos es increíble. Y recién comenzamos. Recién empieza. Bueno, vamos a ver las Tech News después de la pausa. Vienen cosas bien interesantes y toda la movida tecnológica te la contamos después del corte. Adiós a las consultas médicas por videollamada. Bienvenidas las visitas al médico a través de doctores hologramas. Así es, esta innovadora modalidad de citas médicas se viene dando en un hospital de Texas. Estamos de vuelta en Tech y ya sabes que puedes seguirnos en todas las redes sociales. Estamos siempre compartiendo contenido actualizado y específicamente dirigido a todos ustedes que están ahí viéndonos desde sus smartphones. Así que ya lo saben, Tech te acompaña durante toda la semana. Y justamente compartimos las noticias más calentitas del momento. Pero si por ahí se te ha escapado alguna de las cosas que ocurrieron esta semana, esto es nuestro bloque de Tech News. Adiós a las consultas médicas por videollamada. Bienvenidas las visitas al médico a través de doctores hologramas. Así es, esta innovadora modalidad de citas médicas se viene dando en un hospital de Texas, Estados Unidos, con la finalidad de incrementar la conectividad entre los pacientes y sus doctores, quienes muchas veces tienen que recorrer largas distancias para atenderlos. Para lograr esta hazaña tecnológica, el hospital ha implementado un sistema con cámaras, micrófono y una pantalla holográfica que permite a los médicos realizar consultas y colaboraciones a distancia a través de imágenes tridimensionales. A diferencia de las conocidas videollamadas, este innovador sistema brinda una interacción más real entre los profesionales de la salud y sus pacientes, buscando mantener la calidez humana, una característica muy importante a la hora de tratar cualquier enfermedad. ¿Te atenderías con un holograma? Los autos voladores ya son una realidad, como lo demuestra el nuevo Pegasus E de la empresa australiana Aerospace Corp. A diferencia de los anteriores modelos que más parecían pequeños helicópteros, este se desempeña muy bien tanto en tierra como en el aire. Las pruebas de Pegasus comenzaron en el 2009 y hoy en día posee una autonomía de 480 kilómetros. Es capaz de alcanzar una velocidad de crucero de 130 kilómetros por hora y puede volar a una altitud máxima de 1.800 metros. Ese vehículo aéreo usa electricidad para ir por el suelo y gasolina para ir por el aire. Pegasus E ya obtuvo licencia de seguridad en Australia, pero conducir un modelo de estos no será nada fácil, ya que los pilotos que se atrevan deberán contar con una licencia para conducir en tierra y licencia de vuelo. ¿Se imaginan salir literalmente volando del estresante tráfico limeño? A esperar pacientemente. ¡Qué buena noticia! La empresa Luz del Sur acaba de lanzar una renovada versión de su página web, mucho más amigable y accesible para todos. Y lo que es mejor, ya no tendremos que movernos de casa para absolver cualquier consulta. Y es que basta con ingresar a www.luzdelsur.pe para encontrar nuestro historial de recibos, realizar pagos, solicitar un nuevo medidor, revisar la lista de cortes programados e identificar el motivo de algún apagón inesperado. Además, si uno de los técnicos toca a nuestra puerta, puedes verificar la identidad del empleado, así como también saber si nuestro hogar tiene una revisión programada y el motivo de esta. Lo único que debemos conocer es el número de nuestro suministro, el cual se encuentra en la parte superior derecha de cada recibo. Ojo, que también han lanzado una aplicación para equipos celulares que ofrece las mismas facilidades que la página web. Sin duda, un beneficio para todos los clientes.
¿Dejarías que un taxi sin conductor te lleve? Pues los robotaxis se han vuelto muy populares en China, donde ya se ha aprobado su circulación en 20 ciudades. Este singular servicio se solicita a través de una app y una vez que el auto llega, hay que escanear el QR ubicado en la ventana trasera del auto para poder abrir la puerta. Una vez dentro, solo hay que ponerse el cinturón de seguridad y listo. Muchos usuarios opinan que este servicio resulta incluso más seguro que un taxi conducido por un ser humano. Y esto podría ser cierto si tenemos en cuenta la cantidad de sensores y cámaras que poseen, lo cual además les permite detectar a otros autos en el tráfico, hacer sonar el claxon ante cualquier peatón o ciclista inesperado, así como sortear obstáculos del camino. Pero eso no es todo, ya que esta inesperada popularidad también radica en lo económico que resulta optar por este servicio, cuya tarifa parte desde los 4 yuanes, es decir, menos de $1, mientras que un servicio convencional cuesta 4 veces más. Por esta razón, muchos conductores están en desacuerdo con esta opción de transporte, pues amenaza su puesto de trabajo. ¿Y tú, crees que un servicio así funcionaría bien en nuestro país? Eso es un poco de lo que ha pasado en el mundo tecnológico esta semana y ya sabes que durante toda la semana vamos a estar actualizándote aún más en las redes. Eso, bueno, si es que compartes el lecho, la cama con alguien y es realmente complicado porque ronca, pero de una manera espantosa, la tecnología te ayuda. Pero te lo contamos después de la pausa con Asombroso. Justo me acaba de llamar la esposa del chico. Los ronquidos afectan a millones de personas, generando interrupciones en el sueño tanto del que ronca como de su entorno. Si estás cansado de usar aparatos extraños en la cara por la noche, Snoreless Genioflex es un dispositivo que solo requieres usar 20 minutos al día durante un mes para recuperar tu mejor sueño y dejar de hacer este áspero sonido. Estamos de vuelta en Tech y vamos a ver lo más asombroso de la tecnología. Como Bruno mencionó antes del corte, este es un dispositivo que te va a ayudar a que puedas no molestar a la gente que duerme, ya sea contigo en la misma cama o en dormitorios aledaños. Así es, hay gente que ronca tan fuerte que hasta el cuarto del costado se escucha, imagínate. Pero la tecnología podría ayudarte y aliviar el sueño y tener paz en la casa. ¿Cómo funciona? Lo vemos. Si tu esposo me lo encontrara, me dijo que... Los ronquidos afectan a millones de personas, generando interrupciones en el sueño tanto del que ronca como de su entorno. Si estás cansado de usar aparatos extraños en la cara por la noche, Snoreless Genioflex es un dispositivo que solo requieres usar 20 minutos al día durante un mes para recuperar tu mejor sueño y dejar de hacer este áspero sonido. Este ingenioso dispositivo de uso diurno ayuda a ejercitar la lengua y sus músculos. Solo tienes que colocarte la boquilla hecha de silicona de grado alimenticio debajo de tu órgano muscular y dejar que aplique pulsos de microcorriente para ejercitarlo y tonificarlo de manera segura y eficaz, reduciendo los ronquidos desde su raíz. Primero 20 minutos por sesión, una vez al día durante un mes. Luego, una vez por semana y adiós ronquidos. Cada persona reacciona de manera diferente a estos pulsos de microcorriente y algunos hasta podrían sentir algún dolor. Por ello, han creado 3 modos: suave, moderado y fuerte, controlando el voltaje del pulso y la forma de onda de la corriente. Y así los usuarios con diferentes sensibilidades y en varias etapas de problemas de ronquidos pueden encontrar el modo perfecto para ellos y no les ocasione problemas en su rutina de ejercicios. Práctico y fácil de usar, Snoreless Genioflex ayuda a entrenar y tonificar los músculos de la lengua para mantener a raya esos molestos ronquidos. Sin duda,
Contar con un dispositivo para mantener tu garganta en forma cuando estás despierto es asombroso. Así que ya lo sabes, hay esperanza, hay luz al final del túnel. Así que ya sabes, hay dispositivos que puedes utilizar para entrenar tu respiración, la posición de la lengua, etcétera, para que tus ronquidos pues no sean disruptivos. Así es. Bueno, así es la tecnología. Y hablando de tecnología, pero ahora llevado a la diversión y a los momentos bonitos, mira, ¿qué te parece? Es un parlantito portátil que ha sacado Tech para ti. Primero, que es recontra chorado, resistente a las caídas, a los golpes. 2, lo puedes meter a la ducha o al agua contigo, porque no es a prueba de agua totalmente. Tiene así su cadenita para que lo cuelgues en tu mochila, lo cuelgues en la manija. Y además se sincroniza con Alexa, con Siri, con todas las chicas tecnológicas. Y lo puedes controlar a distancia con tu smartphone. Simplemente, por ejemplo, quieres tomarte una selfie y el brazo no te da, pones tu celular acá, aprietas el botón y te toma la foto. Hay colores, amiga, así que búscala, ¿no? Los productos Tech que están disponibles ya con envío a todo el Perú. Buenazo. Bueno, lamentablemente nuestra horita tecnológica ha acabado, pero ya sabes que estamos contigo durante toda la semana trayéndote las últimas noticias del mundo de la tecnología para que no te pierdas nada y siempre estés in the know. Eso, gracias por vernos, síguenos en todas las redes como dijo Kiara, porque la tecnología no se detiene y Tech tampoco. Gracias por estar ahí, sigue disfrutando tu domingo. Tú, Carlos, me dijo que...